Happy birthday, Mama La. Ang sarap ng ice candy mo. May your life continue to be blessed with good health, happiness, and all the wonderful things you deserve. I love you, Mama La. Wow, peace. Happy birthday, Ate Rosita. Ang wish ko sa'yo, marami ka pang birthday na darating and always good health. Mag-iingat kayo dyan palagi. Happy life lang, huwag masyadong paka-stress. Okay, happy birthday ulit and God bless you. Sa ako kaibigan, Mabihon, Rosita Peña. Sana maugma ka sa birthday mo niyan. Sayang, wala ako doon, karaon punta. Yun lang masasabi ko sa inyo, happy birthday. Hello, Sita. Happy birthday. More birthday to come. Wish ko sa inyo long life, happiness, and more blessing. Happy birthday. Hi Tita! Happy birthday po. Wish you all the best. Sana po marami pang blessings na dumating sa buhay niya. Take care always and happy birthday po ulit. Enjoy your birthday. Happy birthday, Tita Sita. Stay kind and pretty. Thank you sa lahat. Ingat palagi. Happy birthday! Happy birthday po. Happy birthday Manaysita, Jeffrey. Pasensya na kamo kay na wala kami maihatag sa imo. Happy birthday. Basan masasabi lang nako sa iyo, mahal na mahal ka namo. Kaso baraonon man kami. Yun lang. Basta magbayad ka. Hindi ka magparatrabaho si mayat kay mga bata ka man yun doon. Salamat doon kay maski pa paano. Yung ka, buhay ka. Bayad na mayat. Hello, good afternoon to you sa inyong lahat dyan. Birthday mo pala sa sa 18, Sita. Surprise. Wish ko sa iyo, may this new year of life bring success and peace and countless reason to smile. And ka lang laging sa sarili. Stay lang, pretty tayo at huwag masyadong magpara-problema. Na lang, ayahay na lang tayo ngayon. Buti ka pa nga nandyan. Surprise, see you soon. Happy birthday to you. God bless you and more birthday to come. Sing.